Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Dennis, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda natalgad at trabaho mi iti asawak, iso anangala kami iti katulong mi. Iti kasta, adda mangawir iti anak mi, tunggal adda kami iti trabaho mi. Ngamjak ni namnama, ada ito'y a desisyon ket pagbabahuyak iti udi na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Dennis dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ma'am, sir, pasensya kayon. Naladawa kasi mangpet. Pila nga ti pagluganan. Iso anak ipila akpay. Awan parikot iti dayta, Ira. Ti aramidam laeng kat asikaswam ni baby. Ken sika ti agluto iti makan. Ket mangrugi ka itan. Han? Isurom ti silid ni baby. Kastamatan ti agbalin a silid na. Okay, Han. Ira, sumurot ka kanya. Uwan, ma'am. Sir Dennis, nakasaganan ti pagluganan nyo. Mabit lang. Urayan ta ni Ronaldin. Awan ka di ti kabagyan nyo ang mabalin nga alaan nyo akatulong, sir? Awan nga rod. Ngamin, adda amin trabaho da. Okay lang matamangala kami iti katulong. Nga uray saan mi akap-kapin ano. Tawan mo tinagdumaan na. Saan ka di? Uwan, sir. Okay lang mat. Abay akas na tisungbat mo. Kasla saan ka asigurado iti sungbat mo? Adda ka di kayat mo nga ibaga? Awan, sir. Awan ti kayat ko asawan. Ay, ada kayo gaya man, sir. Narabyan kayo, mat. Apay asan nyo akadwa ni Ma'am Ronaldin. Nag-overtime da ngamin. Alas 12 to man na makaawid day jay. Verhel, siganto timang sukon kan kwa na, ha? Uwan, sir. Awan parikot. Ni baby ngay, Ira. Nakaturog pa, sir. O sige. Ala, agtugaw kayon. Tagmerienda tayo pa. Sir. Adda pa'y gayam tinapatag nga aramidak. Agmeriendak tulatan inton malpas ko. Saan ka kadi mabisin? Saan pa'y, sir? Okay. Sige. Makamu ka nga rod. Oh, kunak man no nakaturog kan. Saan nga rod ang makaturog? Ni baby ngay. Kinita kitay. Narnakanan iti turog. Okay nga rod no kasta. Ag-shower ak labiit. Kalpasan na, kita ak ni baby. Uray umuna ka na maturog, Han. Okay. Ay, win gayam. Saan ka di anangan ni Verhel itay? Ha? Ngamin, nakitak agim matang itay iti tinapay ijerwar. Kunak amangan itay. Ngam, kuna namat nga ada napatag nga aramidan na. Iso ada kami lang kini Ira tinagsango. Kasta ka di? Mabain la siguro asumango iti kabarbaro akatulong. Day off ni Ma'am Ronaldin ita. Mabalin mo pa iti agawid. Nga magsubli ka matlangin ton malam, ha? Podno ka di, sir? Wen, uray usaran pa lang tilugan nga iman manehom. Iti kasta, makasubli ka adagos. Kan saan kan nga gastos iti pletem? Agyaman ak, sir. Maragsakan tulak iti dagiti anak ko. Ato iti sweldo mi tabulan. Ken, ada bonus mo dita. Awan ti holiday ita, sir. Apay nga ada ti bonus ko. Umanayan kanyak ti sweldo nga itadyo. Alam kit din. Amok nga agad adal dagiti anak mo. Makatulong day tayo iti panagadalda. Agyaman ak, sir. Mano atawan mo na nagtrabaho kada kami. Dakkel tinaitulong mo kada kami. Iswarum bang laeng at tulungan da kamet. Awan mat gaya man batsop dito'y banyo. Agpalaki ni Ronaldin. Han!
Ikanak man iti bat soap. Naibos gaya man. Sir? Ira, ayan ni ma'am mo. As-asikasunan ni baby, sir. Adto iti bat soap, sir. Lukatan nyo lang ang tiri daw. Agyaman na ka, Ira. Awan anyaman na, sir. Han, saan ka di mabali na mabaliwan ti schedule mo? Ngamin, kanayon mo't apang rabi iti dutim. Awanan ti oras mo para kada kami iti anak ta. Saan ang mabalin, Han? Saan ang mabalin nga agikatak iti trabaho? Isong anong saklatan no anya ti itedda nga schedule ko. No kasta, bigat tumanan inton makaawid ka. Oras matan, ngag-duty ak iti opisina mi. Weekly mo't kiti ngagsukat ti schedule mi. Sana bale, numalpas ti may sa alawas. Aldaw ton ti panagtrabaho. Okay, awan maramidak. Saan ko maaday tamanan ti makagapo iti saan ta apag kinaawatan. Hindi ka madanagan. Mawatak mat. O sige, inak nga rudan, tapno sa anak amala daw. Ay wanam anaimbag ti anak ta, ha? Sir Dennis? Sir Dennis? Sir Dennis? Ira, anya ti aramidam dito ay. Amo ka kaya tsumutlaang ti kayat ko nga aramidan, sir. Asino tinangibagakan ka? Amabalin mo ti umunaglatan dito silid mi nga agasawa. Masapul ka di pa nga ipakamo kada kayo? Saan kayo madanagan, sir? Sa anak nga agipulong ka ni Ma'am Ronaldine. Kan, apay asuot mo day takawas ti asawak. Sana nasaya at day tangar aramidam, Ira. Sir? Rumor kan dito silid. Sir, pangaasim. Rumor kan dito silid mi itamat laeng. Sikreto laan mo't daytoy, sir. Di nakpagpungtutan, Ira. Ang mga nuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Ay ayatek ti asawak. Kat jak tu isukat iti uray asino pa'y. Kanayon mo't abisin ni Ma'am Ronaldine, sir. Saan na kayo ang maasikaso? Mabalin mo't asyaklatan ti sumukat kan kuana. Saan ka di? Pangaasim, Ira. Rumor kan. Sakbay nga dadakas ang maaramid ko kan ka. Kat pangaasim. Di mon ulitan da ito yung inaramid mo. Respetuam kumamit ti bagim. Good morning, Han. Good morning. Ne, asino ta kadwam? Ni Lisa. Umay na alaan dagiti papeles nga indulin ko. Naimbag nga agsapam, Denver. Kastamat kan ka. Ala, agkape tayo pa'y. O siya, kung ti makaam mo iti best friend ko, Han. Aguray ka man. Apay akasta tilangam. Napuyatan ka kadi? Pinuyat na ka ni baby? Kwa? Sana kami na makaturog idirabi, Han. Apay ngay. Kat, saan ka nga ag-duty ita? Awagak to ni Gino. Ibaga ka sa anak pala asumrak kita. Adda kami napatag nga si Kaswag. Naimbag nga agsapay, ma'am. Kastamat kan ka? Kasangsangpot milaang. Nariing gaya man ni baby. Ira, sikapay lati makamukan kwa na, ha? Syaklatan. Ingkaglaban, Ira. Yes, sir. Iso ka di day jet ikatulong yo, friend. When? Ang apay. Kasla familiar tilanga na kanya. Ha? Amangan matnukarupro pa na lang ti amamon. Wan, kasla iso. Jak lang malagip no sa dino tinakakitaak kan kuana. Hello, Gino. Apay ngayon mawag ka, sir. Sa anak pa asumrak kita. Sikapay lang ti makamo dita opisina. Tada napatag nga si Kaswag. Ada ka no meeting nyo ita, sir. Sikapay lang ti mapan. Tsata mo, no kabalak, sir.
Aramidag ti amin, tapno awan ti parikot, sir. Agyaman ak Gino, pasensya kan. Dakkal ti panagtalagkukan ka. Kat mamati ak iti kabaalam. Kastapay nga rod, bye. Sir, apay ada kayon ti agaw-awir. Saan mo nadamagan? Jakon kayat nga ipaawir ti anak ko iti dayjay nga era. Itian niya aga po, sir. Awan ka diti mapalpaliiw mo kenkwana. Kinapudno na, sir. Narigat tumat nga mintag sasao. Ha? Idi may sa Arabi kat simrak iti kwartok. Insuot na tikaws ni Ma'am Ronaldin. Nakikaida pa'y nga kanyak, sir. Isu abi nagbagaak. Ano mabalin? Kat dinan ulitan. Kastamot lang ti inaramid na idirabi. Kunak nga rod no ni Ronaldin. Ngam idimingminga ka na imbag. Hinaay ramat gayam. Sir, amo ka din ni Ma'am Ronaldin, ti may papan iti daytoy. Saan pa'y? Kasaritak to. Inton makaawit ti gayam na. Idi damo ang nakitak, sir. Kat sabalin ti marikriknak. Aywan gayam, sir. Kompleto ka diti inpasan a requirements kada kayo. Wen, kompleto. Nupay kasta. Papanawa kong dayjay babae. Jak ipalubos nga iso timang dadael iti pamilyami. Papanawan tan ni Ira. Apay, ada ka didakas nga inaramid na? Simrak iti saled ta idirabi. Kat insuot na ti paboritom abistida. Anya, apay nga rod adi mo pinapanaw adagos. Kayat ko ngamin amaamuampay ti rason. Di ka madanagan, Han. Awan tinapasamak kada kami. Kan uray gayam ni Virgel. Sinerak na matlang iti salid na. Iso nga itamat lang. Papanawan tanday jay nga Ira. Anya ti kaya ti asawan, ma'am? Diyak kayatin ang makita ti panagrup-rupam, Ira. Itamat lang, agim pakikan. Saan nyo kumamat nga ramidan ti kastoy, ma'am? Nagtalakakan ka? Ngaman niya tinaramid mo? Ma'am, saan na maulit pa? Kas iti naibagak. Agim pakikan kat pumanaw kan. Ma'am, Agawaam ti agim paki. Tano saan? Amangan no iparang guyod kan. Ani? sir, pangaasim, di ako mapapanawan. Awanan ti sabali pa'y apapanak. Dinadaol mo ti panagtalakakan ka. Saan ngamin anasaya ati kasjay nga inaramid mo, Ira? Sakbay nga inaramid mo ti kasjay. Napanunot mo ka di. Noan niya ti mabalin nga ibunga na. Baka wananak, ma'am. Ikanak kumapay ti may sagundaway. Nakapagdesisyon kamin, Ira. Sir. Sapay la kumatagbalin nga adal daytoy kan ka. Saan mo nga ramidan iti dadduma? Tinaramid mo kada kami. Tapno saan ka makadadael iti pamilya. Ma'am, sir, anya nga iti plano yo ita? Awanan ti mangaw awer iti anak yo. Wen nga rod. Kasladjakon kayat ti mangalamanan iti katulong. Virgel, anya nga tano ni Flora laang ti mga awir iti anak mi. Awan matrabaho na, saan ka di? Mabalin mat, ma'am. Wan, nasaysaya at laangan no ti asawam ti mga awir iti anak mi. Isupay matasweldo na. Isupay nga aramatan nyo iti anak yung nga agad-adal. Sige, ma'am. Taipadas kon to akasarita. Barag no kayat na. Agyaman kami, Virgel. Naimbaglaangan, tanadan kami iti driver akaskan ka. Awan anyaman na, ma'am, sir. Pagyamanak mat, tanaad da anak iti amo akas kada kayo. O sige, awagam to nga rod ti asawam, Virgel. Iti kasta, makapangrugin. Pinapanaw mi nga rod ni Ira, ket ti asawa ti driver mi, ti insukat mi ayaya ti anak mi. Daytoy apasamak ti nagbalin nga adal, ken ad-addaan ang patibker iti relasyon mi nga agasawa. Addaman dagiti saan mi apagkinawatan kini Ronaldin, ngem maurnos mi metla adagos. Daytoy man ti kapadasak. Toy pagayam mo, Dennis.
Dennis pagayam ko, iti da ito'y apakasaritaam, no ay ayaten ken ipatpategyo ti tunggal maysa, uray anyapay apanubok ti dumteng, wenno uray anyapay asulisog, madaaran yu latta. Ala, ituloy yu ti agbalin anatibker. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan at Dennis, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.